Cuant che Mardocheo al vignì a savê ce che al jere sucedût, si sbregà i vistîts, si cuvergè di sac e di cinise e al jessì fûr tal mieç de citât, berlant dut il so marum. Al rivà fin denant de puarte dal re, ma nissun che al fos cuvierzût di sac nol veve dirit di jentrâ pe puarte dal re. In ogni provincie, pardut là che al rivave l'ordin dal re e il so befel, la disperazion dai gjudeos e jere grande. Sunâ, vaî, corot e un grum di lôr a doprarin il sac e la cinise par stramaç. Lis siervis di Ester e i siei cjastrâts a vignirin a contâ il fat, e la regjine e plombà tun grant aviliment. I mandà vistîts a Mardocheo par che se i metès e al gjavàs dintor il sac, ma lui nol volè savênt. Alore Ester e clamà Atac, un dai cjastrâts che il re i veve metût al so servizi, e i dè l'incariche di lâ di Mardocheo a domandâi ce che al jere sucedût e parcè che si compuartave cussì. Atac al lè di Mardocheo te place de citât, denant de puarte dal re. Mardocheo i contà ce che al jere sucedût e i fevelà di cetancj bêçs che Aman al veve imprometût di butâ tal tesaur dal re par fâle finide par simpri cui gjudeos. I consegnà ancje une copie dal befel mandât fûr a Suse par svinidriju, par che al mostràs a Ester, le informàs di dut e i ordenàs di presentâsi dal re a domandâi gracie e a preâlu a pro de sô int. Impensiti, i mandà a dî, dai dîs che tu eris puare, cuant che ti davi di mangjâ cu la mê man, parcè che Aman, il secont par dignitât dopo dal re, al à fevelât cuintri di nô par fânus murî ducj. Clame il Signôr, feveli al re par nô e salvinus de muart. Atac al tornà di Ester e i contà dut ce che al veve dit Mardocheo. Ester i ordenà a Atac di dî a Mardocheo: Ducj i fameis dal re e il popul des sôs provincis a san che se cualchidun, om o femine, al jentre dal re tal andit plui indentri cence jessi stât clamât, in fuarce di une leç che e vâl par ducj, al à di jessi copât, a pat che il re no slungji viers di lui il so baston d'aur, che alore al varà salve la vite. Par chel che mi rivuarde, a son za 30 dîs che no soi stade clamade par lâ dal re. Lis peraulis di Ester jes contarin a Mardocheo. Mardocheo i fasè dâ cheste rispueste a Ester: No sta pensâ a salvâti dome te tra ducj i gjudeos, par vie che tu sês un tal palaç. Parcè che se in chest moment tu tu tasis, i gjudeos a varan jutori e liberazion di une altre bande. Ma par te e sarà finide par simpri, insieme cu la cjase di to pari. Cui sa che no tu sedis stade alçade a regjine propit in prevision di un câs come chest? Alore Ester i fasè rispuindi a Mardocheo: Va, clame dongje ducj i gjudeos che a vivin a Suse. Sunait par me, stait cence mangjâ e cence bevi par 3 dîs, gnot e dì. Ancje jo o fasarai compagn cu lis mês siervis. Po o larai dal re, seben che e je une robe cuintri de leç, e, se mi scugnarà murî, o murarai. Mardocheo si cjapà sù e al fasè ce che i veve ordenât Ester.